Omo, my people, with all the things wey I don see about baby mama thing now, to be a baby mama is not advisable. Una dey understand, ba? E better even though say man just come check you, this man na celebrity, e no too dey sure. Instead of make you come dey say, "I don win jackpot, make I just born for am last last, e go dey take care of me." The insult wey dey attached, e pass make you even just dey that poor, guys. See this girl now wey dem dey call Ugegbe. I tell you say Davido, Flavour don marry. And since after this Flavour daughter birthday, wey Flavour dey hug hug him wife, even kiss am for public, this girl never rest o. Since then, she just dey active, come dey show people say she, man, she fine, she fine, and she get the attention of people. Because this last post wey she post now, she even come post am, come put the song wey Flavour use am sing. I know say una know say Flavour use am sing that Golibe, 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 yeah, yeah, yeah. Golibe means, I think, dey shine, dey shine, beautiful girl, dey shine. We can't even question the fact say this girl fine. This girl too fine, abeg. She too fine, my people. She too clean. Imagine fine girl like this now, just dey messed up on social media. People dey drag am all about. People dey drag am left side and center. Say, "Ah, ah, you never move on." Any small thing wey she do, they don attach am to Flavour. That's because she was not wise enough to know say no be beauty no fit make man marry you. You guys get it? She was not wise because her mind been dey tell her say, "Man, I too fine. This man no fit leave me." Una understand? And she forget say the one wey dey give belle sef, the Ugegbe herself, the one wey Flavour later marry now, wey dey give belle before her, still fine also. Two of them, you no even fit talk say this one fine pass, this one fine pass. Ugegbe herself na beauty queen. So her mind no tell her say for the same Flavour to still give this one belle, you no settle, man. My own no too pure. I just dey pity the girl. See as they dey drag am, people dey tell her, and she even fuck up say she also still, she sef she dey find attention. Make we still talk am because this baby mama no dey use their sense. When man don tell you say, "Man, no be you," bullshit that man. This girl don come out 1001 times, tell us say she don move on, oh, lie lie to lie lie, and truly that time she move on. Even Flavour song, she stop to dey play, nothing. She just all of a sudden e be like say the feelings don dey come back again. Since when she and Flavour host that their second daughter, but e be like say feelings, because these days, ba, she just wan let the whole world know say, "Man, I'm beautiful, I'm beautiful." If say this girl keep herself, I tell una say the kind caliber of men wey for dey queue up for her. Because I just dey read her comment section, people dey call her out, say, "Ah, ah, see, don dey act desperate o." Since wey, and e come even be like say the commenters dey correct, because since wey Flavour celebrate this her wife first daughter birthday, wey Flavour show the whole world say na my wife be this, so even dey kiss her for social media and all of that, she never rest. She never rest. But e pain me say they dey drag her, I no go lie for una. And wetin I learn from all this thing be say baby mama, ba, is not advisable. E better make you dey chop garri. See insult wey fine girl dey collect for nothing just because of say you go born for man wey no value you. Una dey understand? But see insult wey beautiful girl wey suppose dey calm down, marry better rich man. See insult. Wetin wan keep this kind girl from getting married? She, everything is 10 over 10. Make una see leg, see cream, creamy body, see beauty. 10 over 10 from head. Wetin wan keep am? She for don marry, but they were like, her mind been dey tell her say, "Man, as e go marry me, Flavour go, I fine, na fine." Auntie, men no dey marry fine when they wan marry. So make una know this thing and know peace. All the potential baby mamas wey una go still see celebrity or men wey get money wey wan come sleep with una, the first thing na, "I go carry belle." Auntie, see this girl. See, go her social, go her comment section, go see insult wey dem dey rain on the innocent girl just because of say she go born pikin for man wey no value her. You cannot tell me otherwise. Flavour no value her. For the fact say Flavour dey fund her life, dey give her big girls lifestyle, no mean say you value her. Because if say Flavour value am, e for don put ring on am. Yes, because people don reduce value and love to money. As Flavour dey fund her lifestyle, anything wey she want, she can afford it. People can say, "I still dey take care of am." Auntie, this girl deserve better. This girl deserve more than taking care of am. But because of say she no open her eyes, knowing say, "Man, I no sure say this man love me," and una for do wetin una do, knack una sef, you collect money, dey go your own self. When the man talk say he wan marry you, you go come dey carry belle. All these women wey dey do like say they no know when they carry belle, me and you know say na lie. All these women wey dey do like say they no know when belle enter, this one, that one, me and una know say na any woman wey dey listen to me, me and you, you know say na lie. For a woman to open leg during her ovulation, know wetin she dey expect. Once say they don see celebrity wey get money, their brain no come dey work. Na I go use pikin tie am, I go use pikin. After all, I be fine girl, you no fit leave me. Auntie, the beautiful ones are not yet born. This video na for general advice, no be only her. Because if I see how they take dey drag this beautiful girl, beautiful girl, if I see how they take dey drag her, girl wey be Miss Nigeria at a time, now her profile for don go up. But just see as people dey drag am, baby mama, baby mama, baby mama, baby mama. Na baby mama they don reduce her to. Nobody even wan call her beauty queen, beauty queen. Nobody dey even dey remember to address her as a beauty queen. Na baby mama, baby. What an insult! So if una dey listen to me, baby mama is not a business. Baby, anything wey go make you lose your prestige, lose your insult, is not a business. Forget money. Money is not everything. With all the money wey she get, see as everybody dey call her out until you are too desperate. You are go comment section, go see how people take dey drag am. And she on her own self, I no go ask her say why you go dey sing Flavour song, because she wan sing am. And for the fact say she come dey sing the one wey she and Flavour take do their romantic video, because the video was a romantic one, unto say Flavour marry am for that video. And for the fact say she dey play am mean say she dey seek attention. As long as say social media dey involved, she know say they go call am out. So if say she even dey wise, she go avoid anything wey concern Flavour. She go avoid am from song just to make her name comot from social media and from Flavour man, from Flavour dem fans. But no, all these baby mama, I don't understand. She still dey do anything. So these things wey go make fans of social media dey drag am. Tell me, of all the, these days she just dey post back to back beautiful picture, back to back, because the girl too fine. Back, she just dey post am, and she dey post am, dey put Golibe, Golibe, the one wey she and Flavour sing. If una ask me, I go say na attention then she see. E don't make sense, because she know say social media go drag her. And if say she no like the dragging, she for just avoid am. There are beautiful songs wey other stars dem sing. Abi na lie? There are beautiful songs wey other, she for use am. I don't understand this baby mama. If una ask me, I go say this attention sef, they dey like am. They dey like me. Whole beautiful girl like this, they don reduce am to baby mama. Go her comment section. See as people dey talk to her anyhow. Nobody wan call her beauty queen. Nobody wan address her with her name. Na baby mama. You no wan move on. You no wan move on. Flavour is Auntie Flavour don marry o. Flavour, forget all this ashawo ashawo wey you dey do. I hear say Flavour too love that Ugobe. Make I tell una. Forget all this ashawo ashawo wey you dey do. They say na music vibe be that. Una see when Flavour grant interview, tell una say himself, see, no start to dey pursue women early o. Wetin people know am say, oh my, oh my, say no be like that. I know say some of una listen to it. I know say all those kind lifestyle na true. All those akuna akuna wey they do for social media, na their niche. They know say people, their song niche na all this oringo ringo, your ụmụ akwụna, ụmụ akwụna, all those things. Na wetin people don know her to. So he gats maintain that niche. Una dey understand ba? But una, e get one thing I hear from the likes of say, see this Ugebe, Flavour no dey use am play. Say Flavour no dey use am play. Una no see how he take celebrate him daughter. He call am my word. My word. You no call second daughter my word. He still love am. He call that girl my word. I cannot trade you for anything. Say you come, you open door for me. You are my word. That is in respect to the wife. So make baby mamas and potential one know this and know peace. Baby mama business ba, e cast. E go give una everlasting insult. If you dey listen to me, one famous man dey check you. Auntie, collect money run, because very soon they go dey give you the insult of your life wey go affect. They say this girl papa na very respected man for him state. But see as people dey mess him daughter name up just because of say she think say she go fit use pikin take hold Flavour. Una dey understand ba? So I don talk my own finish. I say make I give una the gist as they don dey drag her, dey insult her. She sef, I no know why she go dey use Flavour song again for 2024. And to some of una wey be sending am, wey I talk say Flavour don marry, I say, "Auntie, never marry. Shut up. No dey talk with auntie." Na me go tell you shut up. You don't know anything. Flavour is 100% married. Know this and know peace. Know this and know peace. Una dey talk, even though say Ugebe, even though say, okay, even though say I no get any information say Flavour don marry, even though say Ugebe na mumu, as in she be mumu, she dey desperate, she go come out dey call a man my father-in-law. Auntie, you sef apply common. I know say if you be Ann fan, if you love Ann, Ann fit be your fave, but at least you are an adult. Ugebe don dey for social media for 10 years. Una never see am ever ever address Flavour papa as my father-in-law. Una never ever see am. If say na wetin una dey see am dey do, Flavour, that girl sef, she too dey reserved. She no dey post post Flavour, nothing concern am. If una notice wetin that, she no dey even dey act like Sophia, wey dey every time she dey find attention with Davido. That Ugebe too dey reserved. She know wetin they call self-respect. Even if una watch her for that her daughter birthday, she dress cover body, and na she be the wife. She dress, and if una notice, na Flavour dey pursue her. She just dey on her own. That is how to know a reserved woman. She just dey on her own, 100% fine. She be beauty queen. If una watch am, if truth go gree you talk, you go see say she no dey after Flavour. She no dey run after Flavour. Na the other way round. If una watch all the video wey happen for the bed, una go say na Flavour come meet am, dey hug hug her. She dey on her own. Na Flavour still go meet am, kiss am. So when I dey see na say she dey desperate, why she go dey call Flavour papa, my father-in-law? I just dey wonder set of jealous people. If you no like am, if you choose Ann, Ann fit be your fave pass her. It didn't change the fact say she don marry. Flavour don pay in full. I get an insider for their compound. They are from royalty. Flavour pay traditional. No dey talk about court wedding or white wedding. Traditional. Flavour marry her in full. Una dey understand that? So my people, I say make I put mouth for this matter. This baby mama thing, ba, is frustrating. It's frustrating. E dey reduce, e dey end your class, end steeze. People go dey, even small pikin for social media go dey call you out, dey insult you just because of say, if you say people wey calm down, dey hustle, you fine pass them, na your fine. See where people see money now, they no fit chop the money because the insult wey dey come the money, e pass everything. See fine girl, anytime wey I see people dey insult this fine girl, e dey pain me. E dey pain me. This one na lesson to all the people dem wey see as Sophia Davido dey. That one, she no know her life. She no know wetin dey happen to her life again, because her mind bin dey tell her say, "Ah, I get small shape o, I go fit use am hold Davido." But see am, my people, I don talk my own finish. I no know wetin you guys talk. The comment section dey open, make you talk your own as e take be you.